Molweni, molweni, molweni guys futhi. Apha ndiza kunibonisa how to use ezi zinto xa ufuna ufutha, ufuna usisa isichitho nesimnyama, nelakhi ke xa ufuna uba nayo nelakhi. Zonke ezi zinto ndizithenge eCosmix. Zonke they are from eCosmix. This is sea salt, Miracle Sea Salt, ngumadubhula lona. Yi-holy ash apha, sispirithi esi, yi-bath salt, ibhalwe Tshebelungu yakwaFancy. Zonke ezi zinto ndizifumene from Cosmix. Apha kwezi zinto guys ne, xa uzofutha uthatha imbiza yakho, kuzo zonke uzawukha only iteaspoon. Ukhe iteaspoon ye-sea salt yakho, ukhe iteaspoon yetshebelungu, ukhe iteaspoon ye-holy ash, ukhe iteaspoon kamadubhula, ukhe iteaspoon yespirit. Ibile imbiza yakho. After ubilile imbiza yakho uyathulula ekomini, uyogquma, uyafutha for 3 days. Ngeli xesha ufutha ngayo uyafutha, ugqiba kwakho ukufutha uthatha kwalaa manzi ubufuthe ngawo uyawabeka phaa ekomini, uthatha awokuxuba uxube uhlambe. Uyathetha that time guys. Isichitho kumasuke amabhadi, everything, yonke into ofuna yenzeke nento ofuna isuke kuwe nezinto mazimdaka nento ozifunayo uyazibiza that time for 3 days apha. Ndizawubuya ke guys nezinye izinto, masiqale senze le, then ke ngoku for ezinye izinto ezilakhi ndiyabuya nazo. Before anything nje funeka iqale, before anything usebenzise ezilakhi uqale ususe isichitho, zezizosusa isichitho ke esi. Also please like and subscribe guys, ndisaqala so I'm not perfect. Nomane ndizawuba perfect wena ekuhambeni kwexesha.